Anhte zuphpawng gaw ya matut na galaw sa wa na ra ai. Ya nhten mali hku na gaw, kasa lam hpaji jaw sa na mungga sha na, anhte tau tau na maju, maju sumru hku na wa re, jaw, hkungga ai, Hkungga ai, makam masham hpung hte na, kahpu kawa wa jau ni, hpunggup ni, hpungwoi ni, yawng hte rau, amyu shayi komiti ni, magam gun du salang ni, ginwang ginjaw de na, sa du nga salang ni hte e, hpawan ni yawng hpe e, shawng nnan dai gaw e, hkalum ga shaga mayu dat ai hku re. Anhte dai ni ndai gaw gaw, masa lam hpe e, madung dat nna, tsun na, ngu na ginjaw na dawdan da ai. Dai re ai majaw gaw, anhte hpyen yen dabang de nga nga ai, woi awn nga ai salang ni hpe mung, saw shaga da lam rai sai. 1994 ning anhte gap hkat jahkring ai, 17 ning na hkra anhte gap hkat jahkring ai. Dai ten hta anhte masa lam ni hpe e, lam magup hku na myit yu rai na, shawa hpe e asan sha ngu na tsun dan ai lam gaw anhte gawng kya mat ai ngu na bai nhtang myit yu ai. Dai re ai majaw gaw, ya ndai lang mung lai wa sai, anhte a mahkrum madup ni hpe e bai nhtang yu nna, grau kaja ai ladat hpe e galaw lu na matu myit ai majaw, ndai kalang mi bai anhte matut galaw sa magam bungli ni mahkra hta shawa hpe e tsun dan ai lam, ginjaw kaw dawdan manit jahkrat ngut nna, bungli garan galaw ai lam hpe e, lai wa sai ahkying aten ni na hta grau nna, sadi sahka ai hte galaw ga, ngu nna ginjaw kaw na myit ai lam re ai. Dai ni anhte ndai gaw masa lam ngu na tsun ai shaloi gaw, kaba ai masa lam hpe shawng tsun mayu ai. Dai ni anhte rawt malan 53 ning re ai aten hta, dai ni du hkra anhte myit kaw ung ang ai lam lahkawng nga ai ngu na mu mada ai. Langai mi gaw hpa baw rai ta ngu yang, anhte galaw nga ai magam bungli mai byin ai baw re kun ngu ai lam re. Lahkawng hta anhte galaw ai lam jaw ai, tengman ai lam re kun ngu na masha law law na myit kaw ndai ung ang ai hpe mu ai. Anhte ndai daram kaba ai amu bungli ni hpe galaw sa wa ai shaloi, ngang kang ai makam myit n rawng yang, anhte awng dang ai de n du lu ai ngu hpe tsun mayu ai majaw re. Hpa majaw na anhte galaw ai bungli ndai teng ai i, jaw ai i ngu ai lam hpe anhte gaw, anhte a labau hpe yu nna anhte tinang a myit makam hta tengman ai lam re, galaw ging ai lam re ngu hpe anhte hkam la ra. Ndai galu galang n tsun ra na sai, anhte salang ni hkrai re ai. Lang hte lang mung anhte ndai gaw e, tsun sang lang dan chyalu re ai. Ninggawn mung masa kaw nan mung lawm chyalu re ai. Dai majaw, anhte a labau hku nna nga pra sa wa ai anhte a ginru ginsa hku nna, lai wa sai anhte a hpujawng hpuba ni shakut sa wa ai lagaw lahkam ni yawng hpe bai nhtang myit yu shaloi, anhte galaw nga ai bungli ndai gaw, galaw ging ai lam, tengman ai lam re ngu hpe, anhte chye na ra ai ngu na kadun ai hku na ndai langai tsun mayu ai. Lahkawng hta mai byin ai baw re kun ngu na anhte kalang lang myit ai. Dai ni anhte ndai hpe wa yu ai shaloi, anhte gaw hpyen wa a n-gun hpe anhte yu maram ai. Laknak n-gun, ja gumhpraw n-gun, masha n-gun, tinang maga gaw masha n law ai. Anhte gasat nga ai hpyen wa maga de gaw lam shagu hku na n-gun ja ai. Mai byin na re kun ngu na anhte myit du wa chye ai. Anhte galaw ai lam mahkra awng dang na gaw anhte myit makam hta she hkan ai. Moya hkan na shawa zuphpawng hkan tsun ai hte maren, anhte myit masin hpe anhte nan n jaw kau yang, kadai n lu la ya, ndai hpe anhte myit dum ra ai. Dai ni anhte daram n law ai amyu ni, anhte daram sutgan n su ai mungdan ni, shanglawt lu nna, i, nga pra ai mungkan kaw e myi man pa na nga ai mungdan ni law law re hpe anhte myit dum mai ai. Mi hta tsun ai hte maren, hpung kaw langai mi kaw shut dat jang, aten na na anhte machyi hkrum ai re ai majaw gaw, ndai hpe ma anhte myit dum sadi nna, anhte galaw sa wa ra. Mai byin na i, n mai byin na i, ngu ai hpe anhte myit makam hta, tinang a labau, tinang a myit marai, mungkan a masa, ndai ni hpe anhte gade daram chye na na, gade daram hkam la lam kaba nna, masa ni hpe gade daram anhte akyu jashawn lu na, dap shawa, mung shawa, madat mara lam gade ngang kang ai kun ngu ai hta hkan nna she, anhte gade daram jau nna, anhte lawt lu ai de du na kun ngu ai gaw, dai hku rai na re. Dai ni anhte machye machyang hta hkan na mung, anhte ndai ung ang ai lam re. Asuya tai nga ai ni, shining 60 ning jan, ndai machye machyang ni hpe anhte n tam la lu hkra, galaw kau da ya. Lachyum hpaw shaleng ai lam ni hpe mat mat hkra galaw kau da ya. Dai ni anhte mani hkan zuphpawng kaw galoi mung shadum nga hte maren, dai ni anhte taingyintha ngu na tsun ai hpe pyi dai ni mungdan kata kaw lachyum hpaw ai amyu myu galaw da ya. Anhte amyu lakung ni hpe she taingyintha ngu na tsun kau ya. Htingbu mungdan nkau mi amyu kaji ni ngu na anhte hpe masat ai, anhte dai zawn re hpe anhte nan bai hkap la kau ai. Dai majaw, dai ni anhte taingyintha i, amyu kaba langai mi re, anhte amyu kaji n re. Kula Tamaka Pradinyin Tsadan ndai taingyintha lu myu mya i ahkwing aye ngu ai kaw e, daw kaba 46 nga ai yawng, taingyintha hte seng ai. Daw kaji yawng 75 tup nga ai re, ndai kaw e hkum dingnum lawm ai. Ga shadawn, dai hte kaw na ahkyak ai kaw, apai 3 kaw, i ndai daw kaba 3 kaw, hpa baw lawm a ta ngu yang, taingyintha mya hnai, ku bai pya htang hkwin shi di nga ai re. Tinang a gam maka hpe tinang dawdan lu ai ahkaw ahkang nga ai da, taingyintha ngu gaw. Daw kaba 11 gaw, taingyintha lu myu mya di, turu i tamai, bada saga, bazap hpyin pyaw daw asin anla atwi ahkaw, tsa yi ni hni, tsa pe mya gu, naung la nauk ta mya atwe pu mu hkai ma aung a hpyi jin, atong pyu jin, hpum hpyu ze jin hni, dasin, pu pe jin mya, pyu lup hkwin, shi di. Apai 14, i, daw kaba 14, daw kaji 1 gaw, taingyintha lu myu mya di, turu i yin chyi hmu hni kai nyi daw, tin ja pe jin hni, tin yu jin ni gu atong pyu ga, mimi do bada saga hpyi tin ja pe di, panya yi sanit hni, chyawng mya gu ti htawng pyi, hting chup hkwin shi di. Daw kaba 38 gaw, naingan daw di, taingyintha lu myu mya hni, hni nai pu pawng yui, i chye nya tsa dan pa yi yue jet mya ya shi yan, upade pyu jin apa awin, tin taw di lung ngan mya sawng yue ya mi. Ndai UN ngu ai mungkan a uhpung kaw pyi gaw, taingyintha ngu hpe ndai hku masat da. Rai timung, dai ni mungdan kata kaw, dai ni anhte hpe, taingyintha ngu ai lachyum shaleng ai hpe, loi mi n san n san ngu na woi nga ai, shining 60 ning jan anhte hpe woi nga. Amyu lakung ni hpe taingyintha, i. Shaloi gaw, mungkan a tara hku rai jang gaw, taingyintha ngu ai atsang, i, amyu kaba langai mi ngu masat hkrum ai atsang kaw n du jang, ndai ahkaw ahkang ni n mai lu ai. Dai ni anhte hpe amyu lakung ni hpe, i, myit shapyaw ya, ora gaw, Lisu wunji, Rawang wunji, Lawng Waw wunji ngu na dai ni anhte hpe myit shapyaw da. Dai gaw mi hta tsun ai, amyu kaba langai mi ngu ai atsang kaw n tsap lu ai sha, amyu lakung ni mahtang bra na nga mat jang, ya ndai tsun ai, ndai hpe anhte n mai lu ai. Anhte hkum anhte amyu kaba hku n hkam la ai sha, amyu lakung ni hku na hkam la kau ai shani, anhte hpe kadai mung ndai n jaw na re. Dai majaw mi hpa tsun ai hte maren, anhte mai lu la a ni ngu ai gaw, anhte machye machyang gade ram rawng a ta? Anhte hkam la lam gade kaba ai kun? Madat mara lam gade daram nga ai kun? Ngu ai ndai hta hkan nna dai ni anhte du wa lu na re ngu na shawng nnan ndai hku tsun mayu ai. Bai anhte dai ni Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hte seng nna, galoi mung tsun nga ding yang re gaw, dai ni ndai hpe mung kahtap nna, bai shaleng mayu ai. Dai ni anhte Jinghpaw hku na Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Kachin Independence Organization ngu na anhte dai ni lang ai. Independence ngu ai ndai, anhte a myit kraw kata na anhte ra sharawng ai lam hpe anhte tsun nga ai re. Anhte ra ai, awm dawm ai lam re. Dai ni anhte ra ai lam hpe anhte makoi da ai aten ni nga ai shaloi, anhte shada da myit hkrum kahkyin gumdin ai lam gaw yawm mat ai. Hpyen wa mung anhte hpe yu kaji ai. Dai re ai majaw, ndai majan byin wa ai hpang kaw na, anhte ndai hpe asan rai na, jawm tsun ai, jawm galaw ai, hkrang shapraw ai. Shaloi dai ni anhte myit hkrum ai lam, chye na hkat ai lam, grau na kaja wa hpe mu ai. Dip da ai lam mahkra kaw na, lawt lu ai, awm dawm ahkang aya hpe anhte ra ai ni re. Ndai hpe anhte asan sha tsun ra, anhte chye na ra. Mi hpa tsun ai zawn, ra gaw ra alaw ndai, mai byin na kun ya, ya asuya tai wa gaw, mana maka n-gun kaba, anhte gaw mai byin na kun ngu ai myit n mai rawng ai hku rai nga. Tawk hprut i anhte ra ai lam hpe tsun ra ai, hkam la ra. Dai ni anhte Kachin Independence Organization ngu na tsun ai shaloi, masha ni ndai hpe anhte hpe bai tsun ai, "Nanhte gaw independence ngu jang gaw, mungkan kaw na n madi shadaw ai," ngu na anhte hpe tsun ai. Ndai hpe anhte bai sang lang ai gaw, amyu lahkawng hku sang lang nga ai re. Independence ngu gaw, anhte myit kraw kata na lam hpe anhte madun ai ga si re. Dai ni anhte tsun nga ai gaw, freedom, i, freedom and liberty, ndai hpe tsun nga ai anhte. 47 ning gaw, Myen mung kaw na salang ni, Bogyoke Aung San ni, Jinghpaw mung de lung wa na, rau jawm nga na matu, maren mara rai na jawm nga ga, nga ga sadi jaw ai majaw, shanglawt rau jawm la. Anhte dai ten hta lang hte lang jahkrup ai hpang, Pinlung kaw ga sadi laika nga, maren mara rau jawm nga na, maren mara rau nga lu ai munghpawm gaw de na, ngu na tsun ai. Ndai gaw anhte na principle re, mu i, ahkye hkan mu re. Dai majaw dai ni anhte lai wa sai majan bai byin nna, August a praw 1 ya shani, Kachin pyi ne asuya dat kasa ni sa ai shaloi, anhte san ai hta nambat langai san ai ga san gaw hpa baw lawm a ta nga yang, KIO hpe nanhte gara hku mu mada a ta ngu na anhte san ai. Kasu kabrawng ai ni ngu na mu mada ai, laknak lang nna, manghkang shabyin ai ni ngu na mu mada ai, amyu sha ni a ahkaw ahkang hpyi ai uhpung re ngu na mu mada ai ngu na, majan nnan byin ai shata, hpang na shata, August praw 1, 2, anhte san ai. Dai ni du hkra rai n htai ai. Hpa majaw, anhte hpe kasu kabrawng hku na shi mu mada ai, dai hku chye na rai jang, anhte hte jahkrup ai shaloi, kasu kabrawng ni hpe jahkrup ai zawn, anhte hpe jahkrup na re ai. Ndai ni gaw laknak lang nna, manghkang shabyin ai ni re nga jang, anhte laknak hpe gara de makoi kau ya na kun ngu hpe shi madung myit na re ai. Amyu sha ni a ahkaw ahkang hpyi ai uhpung re ngu na shi anhte hpe masat masa galaw jang, amyu sha ni a ahkaw ahkang hpa baw jaw na kun ngu ai hku na shi anhte hpe jahkrup wa na re. Ga san ndai hpe anhte san ai, shi n htai ai. Ya hte na Myitkyina zuphpawng kaw, ga san ndai hpe anhte mung shawa ni mahtang, sakse madun kau dat sai. Rawt malan ai 50 ning jan du wa ai aten hta she ya anhte hpe mung masa bawng ban na myit hkrum ai ngu na ga jaw ai. Ya ndai aten du hkra, ya hte na Myitkyina sa zuphpawng aten du hkra rai yang, anhte ninggam langai mi kaw anhte wa kabye lu sai ngu na, ginjaw kaw na ndai hku hkam la nga ga ai. Hpa baw rai ta ngu yang, mung shawa ni yawng gaw, ya mungdan up hkang nga ai asuya wa hpe anhte myit hkrum kahkyin gumdin ai lam, maga mi kaw sha tsap nga ai lam, madun kau dat lu ai. Lahkawng hta, anhte KIO ni hku na mung, mung shawa ni hpe anhte myit ai lam, anhte gara hku sa na ngu na yaw shada lam hpe asan sha tsun dan lu ai. Masum hta, anhte rawt malan rai nga ai KIO ni hte shanhte asuya du salang ni, man hkrum dung nna bawng ban ai lam hpe galaw na matu shanhte hkap la ra mat ai. Ndai gaw grai ahkyak ai lawng lam kaba masum re ai. Mi hta tsun ai hte maren, anhte hpe lai wa sai ten hta, kadai hpe mung gawng malai n tai ai ngu na galoi mung tsun nga. Rai timung, ndai hpe ndai lang na aten kaw n mai tsun mat sai. Lahkawng hta maren mara galoi anhte hpe n kam kanawn ai i? Ya, mungdan kaw galoi mung tsun nga gaw, anhte hpe tawng chyan tu, tawng chyan tu ngu rai nga, kasu kabrawng ai ni re ai. Mungkan de sa tsun ai shaloi, anhte Myen mung kata kaw na, laknak a majaw byin nga ai manghkang ni hpe shazim lu na matu ngu na tsun ai. Lanak kai, puni pai hka i? Anhte hpe amyu sha ni a ahkaw ahkang hpyi nga ai ngu na shi galoi n tsun ai. Ndai ni laknak lang da ai majaw, manghkang byin nga ai. Dai majaw, ndai ni hpe semu zung hpaw ya ra ai. Sut su hkra galaw ya ra ai. Nanhte kasha ni tsang 3 re ai ni hpe tsang 6 shalun ya na, dai hku ngu na tsun nga. Rai timung, ndai lang gaw shanhte, anhte hpe mung masa bawng ban ga, ngu na tsun ra ai atsang gaw anhte wa tsap lu sai. Hpa majaw ya ndai hpe kahtap na tsun a ta ngu yang, anhte ya she nambat langai ninghkam de wa kabye lu ai re ngu hpe myit dum shangun mayu ai. Lahkawng hta bai sa wa na nambat lahkawng ninghkam gaw ahkyak ai. Dai ni anhte nambat lahkawng ninghkam de sa ai shaloi, n mai shut ai. N mai shut ai ngu hta, anhte dai ni anhte hkrai n rai wa ai. Kaga rawt malan hpung ni hte anhte jawm galaw ra ai. Kaga hpunau amyu ni hte jawm galaw ra ai. Mungkan mu ai kaw, mungkan a man e, mungkan a masha ni sa dung lawm ai hpawng kaw anhte tsun shaga ra ai. Myit masin kata na, kraw lawang kata na lam hpe sha anhte tsun taw nga n mai ai. Mungkan a tara hte bung ai kun, n bung ai kun, dinglik yu ra. Anhte ra ai lam hte du na matu mung, n shut n shai anhte shakut ra. Ndai zawn e galaw sa wa ai shaloi, dai ni anhte dap shawa a madat mara ai lam, chye na ai lam, ginjaw kaw na tek jum ai hpe hkan sa ai lam, mung shawa a mung masa machye machyang hte amyu sha ntsa a sadi dung ai lam, mung shawa yawng shang lawm nna rawt malan ai lam ni gaw ram ram ahkyak wa ai. Ndai hpe e myit dum shangun mayu ai majaw, ndai hku na tsun nga ai re. Dai ni anhte lahkawng ning daram majan kaba byin mat wa ai. Majan byin yang, ru yak jam jau ai hpe kadai mung chye chyalu re. Rai timung, dai ni anhte amyu sha ni lahkawng ning na aten hpe tawt lai lu ai shaloi, anhte hpe masat masa galaw wa ai. Maigan mungdan na ni anhte hpe moi ngu, Kachin ngu n na yu ai. Ya hte maigan masha masum mali hpe san yu ai. Kachin ngu hpe nang galoi kaw na na yu a ta ngu yang, yawng gaw ndai majan byin ai a hpang de sha tsun ai. Ya hte hpang sum hkrum ai hpawt mi ngai mi gaw, 2012 ning February shata kaw na na yu ai da, anhte Kachin amyu ngu hpe. Ya hte machyi na gaw, sa na anhte hte hkrum ai shi hpe san yu ai. Yawng gaw ndai maga de anhte hpe na yu ai. Lahkawng hta, anhte majan ram ram kaba wa shaloi, mungkan hpe anhte karum hpyi wa ra, UN hpe anhte ndai kaw shang lawm ya na matu anhte karum hpyi ai. USA hpe karum hpyi ai, UK hpe karum hpyi ai, Mawa asuya hpe karum hpyi ai. Majoi mi anhte ndai ni hpe gaw shaga na re ngu na, majoi mi hkrup mara shaga lam n re ai. UN hpe shaga ai, yaw shada lam nga. Anhte 53 ning rawt malan wa ai, gap hkat jahkring ai mung, 17 ning na ai, bai gap hkat ai. Anhte chyu sha kun ngu yang, ya maning shawng shaning hkan kaw na gap hkat jahkring ai uhpung ni, gap hkat jahkring sen htu ai, gade n na jang, bai gap hkat ai. Dai hku nga jang gaw, Anhte asuya hte anhte rawt malan ai KIO man hkrum rai na hpung lahkawng sha gaw n mai byin ai. Dai majaw, UN hpe nang gaw mungkan a yawng hte seng ai uhpawng re ai majaw, shang lawm ya ra ai, ngu na shaga lam re ai. Hkrak tsun nga nga yang, UN ngu gaw, rawt malan hpung ni a lam galaw na uhpung n re ai. Shi na bungli gaw, mungdan langai hte langai, mungdan asuya ni a bungli hpe hparan ya ai re ai. Rai timung, kaning re kaw wa mahkyawp lawm ai i, ngu yang, shi na bungli ni kaw gaw ndai UN Charter i, ndai Article 1 ngu kaw lawm ai gaw, နိုင်ငံတကာငြိမ်းချမ်းမှုနှင့် လုံခြုံမှုကို ထိန်းသိမ်းနိုင်ရန် bai ငြိမ်းချမ်းမှုပျက်ပြားစေနိုင်သည့် အခြေအနေများကို ချိန်ညှိပေးရန် နိုင်ငံတကာဥပဒေများနှင့် လိုက်လျောညီထွေစွာ ငြိမ်းချမ်းသောနည်းလမ်းများကို ဖန်တီးပေးရန် ndai zawn ni hpe re. Rai timung, anhte kaw shang lawm ai gaw, hpa baw kaw wa hkyaw ma ta ngu yang, ငြိမ်းချမ်းမှုပျက်ပြားစေနိုင်သည့် အခြေအနေများ ngu kaw wa lawm ai. Dai ni anhte lahkawng ning daram gap hkat wa shaloi, anhte shanhte Myen asuya ni a hku rai jang gaw, ကချင်ပြည်နယ်၊ ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း၊ စစ်ကိုင်းတိုင်း daw mi de, shara shagu kaw majan byin mat ai. Jarit mayan kaw, Miwa mung jarit de grau sawng, gala jarit de mung loi li byin. Rai jang gaw, ငြိမ်းချမ်းမှုပျက်ပြားစေနိုင်သော အခြေအနေ ngu ai, ndai kaw wa du ai majaw, UN shang lawm wa ra lam re. Lama dai hku n re sha, wora kaw kachyi mi, ndai kaw kachyi mi, ndai gaw, simsa lam hpe jahten na madang n du ai nga jang, ndai ni n shang lawm ai. Dai majaw shang lawm wa lam re. USA hpe anhte shaga, American hpe. American gaw mungdan kaba langai mi rai na, Myen mung kaw wa dung nga na lam shagu hku na, karum ya taw nga. Myen mung asuya hpe mung, shi karum ya taw nga. Lam madun taw nga i. Hpaji jaw ai, ja gumhpraw karum ai, shi woi galaw taw nga. Dai majaw shi hpe anhte shaga ra. Zuphpawng gaw shi hpe, "Nang ndai hku di ai gaw jaw ai, ndai hku di ai gaw anhte a matu hkra machyi ai," ngu lam ni anhte tsun ra. Dai majaw anhte January shata hta,